Ninglang page, khümchi page nü hiba limih yang bocho. Nü ko nengdang abi apüm shanü akang mii tsü khüdu jücho lile. Ihrü apüm sü ihsa akang sünung tanung tsü. Atsü ko rong jünirüti. Hiba akünyang yangthsa ko alongdi shikhe lila ihsanü sü ihsa khütala chapeba liba amüi tsü thali chosohnung ko thali asoba lanü mülang pehjünung. Hiba Christmas tsüti mungde ihsanü thalinü abi khyang ihsa lasih ko anü apüm shanü abi khyang khüdu jüchonung tsü khütang alinge. Amen. Azikeh chungkhinung, Tangvi and Ashram ade ani khyang mükhyah jüre. Jingring jüre, pamchi la nührüti ko shibülung liba yutsirüti. Ijünü ade khinungba azengtacho tsü Luk 2 arüh 9 ko 10. Abüdongba ninglang riwürü khüdu arüh bete chüro ngucho, ko Abüdongba ahechi arüh chah hekeh jücho. Arüh te trahsecho, ta ninglang riwürü tsünü arüh te yocho, Tüdrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore, khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hirojünung. Müsong. Hallelujah, Tsingrangba-nü ihrü müsachi ta. Amüiwa, nü anüro, Nazareth Jisu Khrista khyang anengse, atichi amülacho, dangkhidangnangre, wa, nünü khüta lümro, alümcho roh-i du thsaang. Amen. Künyangre, adüzarü yolila, Tsingrangba-nü, Jisu Khrista khala nüwajang. Ihsa, anyi ba la ro, kila, Naga Town area in charge, Tsasipi and Seduma. nguchinü Tsingrangba nü müwajüng. Thapchi asa yaronü amüba anengse jünung. Na amülung nengla hita dangkhidangnangre. Shang nü shang ihrü khyang müjübong akülübong Tsingrang. Mütola nü khyang tu anengse ko aticha arangcheh jüre. Hiba kuthsi nü nengla shi müjücho nü khyang tu anengse cho. Hiri kuthsi ti atümung nü khehla khakhicho dangkhidangnangre wa nü lümchoroh-i thsa. Amen. Künyangre, Tsingrang Litro Secretary, Tsingrangba nü müwajüng. Ihsa thali thapchi yaronung, Kila Supermarket Area in charge, Tsashripa and Lingjangba.